bula na talaidredre. Sarava na iyaloyalo ca. Tukuni ni mai lotu ni Siga Tabu, davo koto ga mai vale, qori na talaidredre. Ia na itatao me vakasinaiti iko na Yalo Tabu ena iotioti ni gauna. Na ka e gadrevi na gauna oqo na lotu me savasava. Na yalo me savasava. Na rai me savasava. Vakaraici iko mada na yamemu, na matamu, na daligamu, na balumu. Vakaraici iko vakalalai. Na vosa ga ni o Kalou ni o vakabauta ena samaki iko. Joni 15:3, dou sa qai samaki ena vuku ni vosa. Ciqoma na vosa, vakabauta na vosa, vakatara na vosa. Me cakacaka, me cakacaka. Kauta laivi na velavela, na vakasila, na duka, na veilaroi. The Holy Spirit, rogoca qo, qo na ka e cakava vei iko. Will make us see things in our lives, in our churches, that are grieving and hindering God's work. Yalo Tabu ga ena cakacaka me dolava na matamu, na nomu yalo ca e vakaleqa tiko. Na nomu dokadoka e vakaleqa tiko. Nomu sega ni dau tithe, o sega ni rokova na Kalou ena ka au bless-taki iko kina, e tarova sara tiko ga. O iko na sega ni raica, na Yalo Tabu ga ni sa cakacaka vei iko na raica rawa. Qo na itatao. Qo na ka e vakaleqa tiko na vuvale. Qo na ka e vakaleqa tiko na lotu. Ha? Vakarogoca qo. When he shines his divine searchlight, na Kalou e tiko e dua na cina ramase kaukauwa sara. Na yacana na searchlight. Ha? His divine searchlight into our hearts. It may cause, rogoca, great pain and agony of spirit as we see ourselves as we really are. E sega ni o iko kei na nomu sote qori. Qori e sega ni o koya na tamata dina. Tamata dina e tiko i loma. Ia rawa ga ke o vakatara na rarama ni Yalo Tabu. Na cina ni Yalo Tabu me vakacinava na wase tolu ni nomu vakasama, unconscious, subconscious, and conscious mind. Na yalomu e loma. Baleta e dua ga rawa ni vakaraici iko vakavinaka na Yalo Tabu. Ke rogoca qo na Sefanaia. Zephaniah 1:12. At the time I will search Jerusalem with lamps and, rogoca, punish those who are complacent. Punish. Era na totogitaki, era sa kaya, sa rauti au qo. I don't need to repent. I'm okay. Rogoca qo na perspective au vola tiko qori. Who think, qo na ka era kaya na Juta, the Lord will do nothing, either good or bad. Levu na gauna sa dau lai vaya tu na noda vakasama. Baleta na grace ni Kalou, o benami ena bogi, o lotu na Siga Tabu, o totoka tu ga vei iko na bula. O sa na lai bulia tu e dua na perspective mo kaya na vosa era kaya na Juta. The Lord will do nothing. It's okay to live in sin. Ha? It's okay to bula bosoka tiko vakaoqo. Na cina qo e vakaitavi ga me cinava na ka titobu. O sa ignore-taka, o sa vakalecalecava, ia o lotu kaya, o zone kaya, o cell kaya tiko. Ia ena yaco na gauna ko ya, kau na kauta eso na cina ka qara voli e Jerusalemi, ka cudruvi ira na tamata era vaka na waini sa cevata tu ena kena sosoko. Raici au, na waini cevata na kena sosoko, na ivalavala ca e sega tu ni qai vakatusai. Era veibinibini tu ga i ra ya. Sega ni veivosoti. Na butako na kocokoco. Na yalo ca na leqa vakaveiwekani. Na lotu nikua sa yacova tiko mai e dua na vanua vaqo. Sa sega ni leqataka tu o koya na ca e cakava me vakadodonutaki koya. Ra sa liutaka tu na dauvunau. E lako tu ga na vunau, ia da sarasara tu yani, da kila vinaka tu na saku ca ni ka me ra vakaitavi kina. So na gauna ni o lako mai na gauna ni lialiaci, o vakatusa ga eso na ka. Na Kalou oqo e via vosa tiko na ka sa cevata qai sosoko. Kila ni tiko na wai, e? Ena lutu ga i ra na ka e sosoko, me na cevata, me ra lai tu kina. Sa na gauna ra sa lutu i ra, e tu dede. Baleta ni o sa sega ni na toso ni Yalo Tabu ena gauna de tiko kina oqo. Koya sa na via cinava na vanua ya. Na via kaya vei iko, raica oqo e dua na ka o cakava tiko mai sa vica vata na yabaki. Baleta na Juta era kaya na Kalou ena sega ni qai cakava kina e dua na ka. Baleta e bena na macawa tarava e bula vinaka tiko ga. Baleta na grace. Ia na Kalou sa vosa me mai tukuni. O koya sa yabeta yani na vanua era tiko kina na kena wai cevata kei na kena soko. E so na ka me da dilitaka me ra da savasava dina. Ke dou vuvutaka na watimu, dilitaka nomu yalo ca ni vuvu. Ke dou sega ni taico, matau na butabutako, dilitaka nomu tamata butabutako. I believe it. You said it, it is done. You said it. I believe it. You said it, it is done. Kua ni taura wale tu ga vakamamada nomu lotu. Qarava na Kalou, cakacakataki iko. Mo sasaga ki na savasava. E vinakata na Kalou me da yacova.